It's a beautiful production. It's absolutely incredible. I've seen Tosca a few times, and this is one of the best performances. We love the modern take. Pan oedd Natalia Romaniw, oedd yn canu yn anhygoel heno, yn disgyn yn ôl trwy'r set. Oedd o'n foment hyfryd i'r clust ag i'r llygaid. The set was immense. I think the way the lighting was used within the set was really, really powerful. Dyma un o'r perfformiadau mwy dyrdynnol I fi'r weld sache. Mae'r canu'n ardderchog, mae'r set yn rhywbeth nag erioed wedi gweld o'r blaen. Swn i'n ei argymell yn fawr. I really enjoyed the production. Very exciting, very emotional. O'n i hefyd yn wrth y modd efo'r darn pan oedd hi'n I laddo ar y gwely. Oedd hwnna'n yn eitha bendigedig. Oedd llawn moment exciting fel yna, I'll take. Spectacular. Thrilling, goosebumps. Arresting. Torcalonnus, mawreddog. Absolutely first class.